Malɛ ji̱ Kuoth. Lar Kuäran ni Kuoth tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ku ci kɔn lɛ ka̱m ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä juɔk. Ku bi kɔn thuk tin gɔw tin cɛ ka̱m kɔn bi kɔn kɛ lat bi kɔn kɛ bi liŋ. Ya te mal yɛn diaal, gua̱nkun diaal go̱o̱li. Yɛn nɛy diaal ni tekɛ la̱a̱ny. Banɛ wä nhiam gua̱ndan kɛ laŋ. Ɛ jɛn Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Lɛ nɛy ta ti ci kam Kuoth ti bakɛ kɛ liŋ kä bakɛ kɛ lat. Bikɔ both dee liŋ dakɛ kɛ kɛ yiëë, kä bikɔ both dee lat kä dakɛ kɛ kɛ yiëë. Kä bikɛ jakä jɛ gua̱a̱th rɛy lo̱cnikɔ kɛ yiëë thuk kä dup min gɔaa kɛ bakɛ cuɔ̱ŋ kum rɛy rikni diaal ti ci tuɔɔk ti. Kä bikɔ kam ŋäc mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bakɛ nɛy kɔ̱kiɛn cop tin go̱o̱r ka̱n tëëkɛ mi do̱raar. Ɛn di bo̱th nɛy kä ŋi̱i̱cda mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ. Kä bikɔ kam tin diaal tin ca lat thi̱n kɛ yiëë thuk min gɔaa. Tin kɛɛl kɛ nɛy diaal in te juath bil wal mɛn i̱ cieŋ. Nɛy ti di̱t mɛn nɛy ti tɔani. Käm nɛy liak kä käm nɛy puɔ̱ny kä lät nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Ti nɛy ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Amen. Ŋi̱i̱cdan wal nɛmɛ. Guuri ni ŋi̱i̱cni da̱ŋ dhieec tin ci kɔn ŋi̱i̱c kɛ kui̱diɛn. Lut ni ɣöö juɔk kɔn bakɛ liɛn ni canɛ wä thi̱nɛ. Kɛ ŋi̱i̱cni diaal tin ci kɔn kɛ ŋi̱i̱c kɛ juɔkni da̱ŋ dhieec. Ci kɔn ŋi̱i̱cni da̱ŋ rɛw. Ci kɔn kɛ ben ŋi̱eec, ɛ kɛn kɔn ŋi̱i̱c ɛmɛ ni tok. Ni ruac Jɔ̱ɔ̱n kɛ kui̱dɛ. Mi kɛ kɔn kɛ jɛ kɛ gua̱a̱th kɛn päth da̱ŋ diɔ̱k ti̱ti̱. Ruacɛ kɛ kui̱ nɛn kä nɛy diaal ti ci tekɛ nɛn kɛ Kritho. Ɛ tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kä nɛy diaal ti ci ruac nɛn kä, ruac nɛn ni tɔ̱tɔ̱ liŋ kä ci kɛn kɛ nɛn. Ya kɔn i̱ kɛ la̱t kɛ ruac nɛn kä ti. Go̱o̱r kɔn ɛ bä ɛn ɣöö banɛ te ŋäc kɛ kui̱diɛn ce̱tkɛ min go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛn Yecu mi lat kɛ ruac nɛn kä mi kɛ kui̱dɛ. Cɛ ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca ŋäc. Jɛ daap. Daap ëë ca daap ɛ thilɛ ram ŋäcɛ gɔaa ɛ ɣöö jɛn Kritho. Tëë cɛ ben la̱t kɛn tëë ca nɛn ɛ nɛy tëë cikɛ nɛn kɛ kɛn ku la ruac nɛn kä ti ruac kɔn kɛ kui̱diɛn kɛ kui̱ Kritho. Ŋi̱i̱cdan kɛ cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ ɛ nhök kɛnɛ lo̱k. Ya kɛ riet da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ kɛ kɛ riet in ŋäc kɔn kɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä liŋ kɔn kɛ ni ciaŋ. Dee duɔ̱ɔ̱r dhil nhɔk kä dee duɔ̱ɔ̱r lo̱k. Lakin tuɔɔk kɛn ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Kɛn in lo̱kɛ ca lo̱k ni mi ca lat kiɛ mi ka̱n liŋ. La lo̱k ni mi ca lat mi ca liŋ. Jɛn kun a la tekɛ nhök dämɔ kä jɛn bi na tekɛ lo̱k dämɔ. Nɛy tin bi nhɔk ɛ ɣöö thuɔ̱k kɛ nɛy tin bi lo̱k ɛn ɣöö ciɛ thuɔ̱k kɛ kac. Jɛn tik Ɛn te kɔn diaal thi̱n. Ɛn ni dee yɛn a lar kɛ ɣän kɛ tukdan kɛ ruaacni ti̱ti̱ banɛ tuk kɛ min ca lat kä ŋi̱i̱cä rɛwdɛ. Kui̱ mi̱th ni nɛy ti ba dhɔri dhiec. Kä walɛ nɛmɛ ti kɔn kä Jɔ̱ɔ̱n ciök kä 6. Ɛn lɛŋ ɛ ca lat ɛ kɛɛliw. Ɛ jɛn bi kɔn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ bi kɔn ɛ ka̱n ɛ kɛn kɔn wä kä ŋi̱i̱cdan. Ya ci kɔn ɛ ŋa̱c in ɣöö ɛn ŋi̱i̱cä rɛwdɛ tëëkɛ mi ci tuɔɔk ci Yecu. Cɛ la̱t mi ga̱a̱c kɛ naath cɛ la̱t kɛ nɛy ti ba dhɔri dhieec ti ca mi̱eth ti ci jɛ guɔ̱ɔ̱r rɛy dɔaar. Kä mëë wëë mi̱i̱thkɛ kɛ juracni da̱ŋ dhieec kɛnɛ rɛc da̱ŋ rɛw. Kä ba dhɔri dhieec kɛ wuni kärɔ̱ ci mɛn di thi̱n kɛnɛ gaat. Dɔ̱ŋ dee ka nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Ɛ mëë ga̱y naath ɛlɔ̱ŋ mëë kula kui̱ nɛn kɛ kui̱ nɛn ni diaal ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱ ca mi̱eth kɛ juracni ti ce̱tkɛn tɔ̱tɔ̱. Kä cukɛ lɛ tekɛ ti dop thi̱n. Cɛ na kɛ ɛlɔ̱ŋ. Ɛn i̱ cam mi bä kä Kuoth. Ca luaŋ Kuoth nɛn kɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ mi ca lat. Banɛ wä kɛ min bi kɔn a lat. Bi kɔn kuën kä Jɔ̱ɔ̱n ciök kä 6 bɛth 51. Ca wee dee kɔn naŋ ni kɛ 71 kiɛ 70. Ciök bi kɔn kɛ kuan kɛn diaal kɛn ciök tɔ̱tɔ̱. Ko ni lat kɛ kɛɛliw luɔc kɛ ni jɛ. Ya, thiec ca ka̱m kɔn wanɛ mɛ, ɛŋu lar Yecu jɛ mɔ? Te naath kɛ riɛk, kɛ nhök, kä duɔ̱ɔ̱r. Ya, ɛn thiec mi ce̱tkɛ nɛmɛ, jɛn thiec ca thiec kɔn kä bok ni kɛ danɛ mɛ. Ya, te kɔn kɛ thiec ni bä ti dee kɔn thiec kɛ kɛ. Gua̱a̱th bi kɔn ciök mi kuɛn thi̱n. Ciök kä 6 bɛth 51 bi kɔn a ka̱n a wä kä 56. Bi kɔn min cɛ lat kɔn, bi kɔn liŋ, bi kɔn kulɛ diany, bi kɔn min cär kɔn kɛ kui̱ kä te ca lat tɔ, bi kɔn kɛ kulɛ liŋ. Ciök kä 6 bɛth 51 cɛ kɔn jiök nɛ. Mi bi piny nhial. Kä ram ɔ bi mi̱th kɛ juray ɛmɛ ɔ bɛ tekɛ tëk mi thil pek. Kä juray in bä thop kɛ kui̱ tëëkä ɣɔaa ɛ jɛn ri̱ŋdä. Ya mi guic kɔn mi ce̱tkɛ mɛ ca latdɛ. Kä bɛth nhiamdiɛn ɛmɛ. Ɛ Yecu ɛ juray mi bä piny nhial. Mi thil pek. Kä juray in bɛ thop kɛ kui̱ tëëkä ɣɔaa ri̱ŋdɛ. Jɛn bɛth in 51 in bi kɔn ɛ thok kɛ mi liŋ kɔn. Ɛŋu dee kɔn guic ɔ kä ti ci Yecu kä lat ti ɛn ɣöö ɛn juray Bi cɛ nuŋ ɛ bi piny nhial ala puɔ̱nydɛ. Kä jɛ tëk, kä jɛn bi ɣɔw tëk. Kä jɛ, ɛ jɛn ri̱ŋdɛ, ɛn in bi ɣɔw muc kɛ tëk. Yan jura ɛŋu Yecu jɛ mɛ, ɛŋu da kɔn muc kɛ tëk di. Ko guic kɔn tëk kɔn. A ram mi tëk. Ɛn jura yɛ dɔ̱ŋ dee lɛ go̱r ɔ mɛ bi lɛ muc kɛ tëk ɔ. Daa jura yɛ mi te di. Kän jura yɛ mi ci yic cu lar yɛ puɔ̱nydɛ. Jɛn mi wä raan ɛ cam, jɛn bi kulɛ tëk kɛ tëk ɔ. Ya duɔ̱ɔ̱p in dee kɔn cam, puɔ̱ny Yecu ri̱ŋdɛ. Dee kɔn kulɛ cam in di kɛ wä banɛ tëk kɛ tëk. Ya, a thiec mi dee bɛ jɛ mɛth kä ŋot kɔn kɛ wä nhiam rɛy kuän kä danɛ mɛ. Kä ti diaal guic kɔn kɛ ti min bä kɛ gat Kuɔth piny. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ riɛk. Kä lia̱a̱ bä kɛ Yecu ciɛ lia̱a̱ kɛ kui̱ riɛm nɛmɛ. Ɛ lia̱a̱ kɛ kui̱ yieen kɔn tin bi li̱w kɛ lia̱a̱ ɛ rɛwdɛ. Ɛŋu ku yiey kɔn lɛ go̱o̱r kɔn tëëkɛ meth bɛ go̱o̱r kɛnɛ. Mi cikɛ kɛn pi̱i̱ mith ɛ cam kɔn nɛ. Mith mi bi ruŋ riŋ Yecu kɛ ɣöö ɛ jɛn bi kɔn tëk kulɛ jek ɛ jɛ mɔ. Yak kɛ thuɔ̱k. Yecu bɛ piny nhial kɛ ɣöö bɛ li̱w kɛ kui̱ ji̱ dueer. Mi ci tieyni kɔn ro̱ŋ kɛ lia̱a̱ Yecu kɛ kui̱ dueeri kɔn. A ci kɔn kɛ bɔ kɛ li̱w. Banɛ riŋ Yecu ɛn a juray. Banɛ dhil cam. Jɛn bi tieyni kɔn ni jek kɔ kä ŋa̱th rɛy ruac Kuɔth. Ɛ jɛn min banɛ jek tëk. Banɛ tëk jek kä ŋa̱thdan kɛ Yecu. Ku bi mi̱eth tieyni kɔn bikɛ cua riet tin ci Yecu kɛ kam kɔn. Riet tëk mi dɔ̱. Kä ti ce̱tkɛn, kä mi ce̱tkɛn nɔmɔ banɛ jek kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa ɛ rɛl rɔ. Mi ciɛ nɔmɔ ɛ jɛn puɔ̱nyɛ nhiam dee kɔn jek kä puɔ̱nyɛ dee wudɛ. Bi kɔn liŋ. In dhieec wi̱cdɛ. Cu ji̱ Juudh ŋak nɔm ŋak kärɔ̱. Wä kɛ i̱ dee wut ɛmɔ kɔn ka̱m ri̱ŋdɛ kɛ ɣöö banɛ jɛ cam i̱di. Ɛn täämɛ cɛ tekɛ mi ci gua̱c. Ni kä nɛy ti liɛŋ kɛ Yecu kä te nɛy ti cɛ cop lɔɔcdiɛn. Cɛ gua̱c kɛ min ci kɛn liŋ. Kɛn ni duɔ̱ɔ̱p dee Yecu ri̱ŋdɛ ŋun kɛ jɛ mɔ ba cam. Dee kul ŋun kɛ duɔ̱ɔ̱p in mith. Ya, lot Yecu ni cia ŋäthkä. Ɛ jɛn mi banɛ jek mɛ cɛ larɛ. Ɛ cɛ ŋot ɛ cɛ cup lɔɔcdiɛn. Ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ŋäthkä ɛ ni banɛ cam ri̱ŋ Yecu Kritho. Thil duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn. Ku tiecni kɔn kɛ kɛn bi li̱w tɔ. Mi ci tiecni kɔn li̱w ca pa̱ny kɔn bi jiɛc. Kä tiecni kɔn mi wä kɛ tëk kɛ ri̱ŋ Yecu mi banɛ camɛ kɛ ŋa̱th rɛy yieekä. Mɛni gua̱a̱th in bi Yecu luny jɔk. Nɛy diaal tin ca nɔmɔ liŋ kä ca jɛ ŋäth. Bikɛ rɔɔdiɛn jiɛc li̱th rɛy kɔaknikiɛn. Kɛn ŋa̱th ɛmɔ. Kä bɛth 53. Kä cu Yecu ri̱ŋ gatdä. Kä cu Yecu, apuc, apuc, an la̱rä jɛ yɛ. Mi cia ri̱ŋ gat kä ran bi cam, kä cia riɛmdɛ bi math, bia thil tëk rɛydu. Yecu bɛ piny kɛ wä bɛ li̱w kɛ kui̱ ji̱ dueeri ti ci li̱w ni wän. Canɛ li̱w cuŋä. Dukɛn ben i̱ gua̱a̱th in ba kɔn mɔl piny kɛ jɛ. Kä lat kɛn kɛn ɛmɛ. Ca bi lat kɛ kɔn liɛth. Ɣöö banɛ kɔn li̱w i̱ dɔ̱ŋ tëë cap dɔ̱diɛn mi banɛ lɛ wä jek kɛ kɔn liɛth dan. Ɛmi tuɔɔk kɛ ti kɔn tëëkä. Jɛn min bi kɔn kulɛ naŋ kä min go̱o̱r Kuothɛ i̱ bɛ lat kɛ kui̱dan. Ŋa̱thdan, mi̱ethdan kɛ ri̱ŋ Yecu, kä mathdan kɛ riɛmdɛ, ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Gua̱a̱th ti kɔn tëëk ɛmɛ. Bi kɔn math kɛ ŋa̱th, kä bi kɔn ri̱ŋdɛ cam kɛ ŋa̱th. Ɛ jɛn riɛm in ca ka̱m kɔn, in banɛ ka̱n tëëkä kɛnɛ, ka̱n tëëkä jɛ kɛ jɛ, kuac lɔaac kä Kuoth kɛnɛ pälikä. Kɛ kui̱ dueeri kɔn. Cikɛ dueer ti lät kɔn kɛ kärɔ̱, ni dueer ti ca dieth kɔn. Bi Kuoth kɔn pälikä kɛ kɛ. Kɛ ɣöö canɛ dueeri jɛ kɛ cät Adam. Ɛn täämɛ mi canɛ ben kä Yecu. Ɛ mi̱eth in bi kɔn rum, min banɛ jɛ tëk mi do̱raar, ɛ ri̱ŋ Yecu kɛnɛ riɛmdɛ. Ko jɛn bi cieŋ rɛy lo̱c ni kɔn, tiɛɛc ni kɔn kä ŋa̱th. Jɛn mi ci Kuoth rialikä kɛ kui̱dun, kä cɛ rialikä kɛ kui̱dä. Kä bɛth 54 cɛ kɔn jiök nɛ. Kä nɛy tin cam kɛ ri̱ŋdä, kä math kɛ riɛmdä, bikɛ tekɛ tëk mi do̱raar. Kä ba kɛ jiɛc li̱th kɛ cäŋ guut kä ɣɔaa. Dee gua̱th da̱ŋ rɛw ti banɛ coth kɛ kɛ. Kɛ mi̱eth ri̱ŋ Yecu. Nɛy tin ba ri̱ŋ Yecu cam kä ba riɛmdɛ math. Bikɛ tëk tëk mi do̱raar. Thilɛ ram mi ŋäcɛ kɛ kɔn tëk mi do̱raar. Ram min tëk tëk mi do̱raar kärɔa a Kuoth in cak kɔn. Ko mi ciɛ do̱raar in Kuoth in bi nyuɔ̱ɔ̱n cɛ dee ŋot wëë kɛ wä nhiam. Ciɛ cɛ guut. Ko ram min moc na tëk tëk kɔn ɛn täämɛ jɛ kɔn ɛn kä Kuoth duŋ ɣöö tëk mi ci dueer. Banɛ dhil li̱w ce̱tkɛ mëë ci gua̱ndɔɔŋdan kɛnɛ mandɔɔŋdan ɛ mɛk. Ɣöö bikɛ guɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p liɛth rɛy tëëkɛ nɛmɛ. Ɛn lia̱a̱ mɛ thil ram mi bi kään thi̱n. Te nɛy ti bi kään thi̱n. Nɛy tin bi, ni nɛy tin ba riɛm Yecu math kɛ ŋa̱th, ba riɛm Yecu cam kɛ ŋa̱th, kä ba riɛmdɛ math kɛ ŋa̱th. Kɛ nɛy tin bi tëk rɛwdɛ jek tëk mi do̱raar. Kɔr tëëkɛ nɛmɛ. Mi tëë nɛy ti ciɛ lo̱k. Ɛn ɣöö bikɛ ri̱ŋ Yecu cam kä bikɛ riɛmdɛ math. Thilɛ tëk mi dɔ̱raar mi bi kɛn ɛ jek bikɛ li̱w kärɛw. Bikɛ li̱w kɛ lia̱a̱ ɛmɛ. Kä bikɛ li̱w kɛ lia̱a̱ ɛ rɛwdɛ. Bäth 35. Kɛ ɣöö ri̱ŋdä ɛ jɛn mi̱eth pa̱ny. Kä riɛmdä ɛ jɛn in ba math ɛ naath pa̱ny. Ɛ jɛn in ɛ ri̱ŋdɛ kɛnɛ riɛmdɛ kɛ kɛn ti ro̱ŋ kɛ ɣöö ba cam. Ɛ nɛy ti ci ruac Kuɔth liŋ tɔ min ci Yecu jɛn nööŋ. Mi cɛ diaal jɛn inɔ. Lot inɔ bikɛ te raar kä min ci Kuoth rialikä. I̱ ba jek ɛ nɛy diaal tin ci ri̱ŋ Yecu kɛnɛ riɛmdɛ nhɔk. Ɛn ɣöö ba duŋdiɛn kɛ ŋa̱th. 36. 36. Kä nɛy tin cam kɛ ri̱ŋdä kä math kɛ riɛmdä tekɛ rɛydä kä ta̱a̱ rɛydiɛn. A thuɔ̱k Yecu cäŋ nanɛ. A guic kɔn ɛ cɛ te kɛɛl kɛ kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Ɛ jɛ ram ëë cak kɔn. Ŋäcɛ gua̱a̱th in te kɔn thi̱n. Lot ni ɣöö thia̱kɛ kɔn rɛy teekä ŋäthkä min te kɔn thi̱n. Lot ni ɣöö te kɔn rɛydɛ. Kä bɛ te rɛydan. Te kɔn rɛydɛ kä bɛ te rɛydan. Kä ŋa̱th. Tin diaal tin lät kɔn kɛ rɛy teekä nɛmɛ. Ci Yecu na̱n kɛ kɔn. Ja kɛɛl kɛ kɔn kä bo̱o̱th kɔn. Kä bäth 57 cɛ lar ce̱tkɛ min ci gua̱a̱r in tëk ɛ jak. Kä ɣän tëk tëkä kɛ kui̱ gua̱a̱r. Kä bi ram min bi ɣä cam tëk kɛ kui̱dä bä. Yecu cɛ rɔ pɛr kɛ ben wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ ci lar Kuoth. Ɛn Kuoth ëë ca ɣɔw kɛ Yecu. Ɛ jɛn ciɛ rialikä mɔ kɛnɛ ti ci bath ti. Ɛ ci kac raar kɛ duɔ̱ɔ̱p dui̱rkɛ. Ba kɛ dhil luɔc jɔk. Duun duɔ̱ɔ̱p in bi luny kɛ kɛ jɔk. Min bikɛ kɔc luaac jek kɛ jɛ nhiam Kuɔth. A bikɛ luɔc maar kä kɛ Kuoth. Bi ram kɛl kä Kuoth kɛnɛ gatdɛ bi dhil li̱w. Ci Yecu nɛmɛ nhɔak thi̱n ɛ ka̱n Adam ni cak. Ɛn ɣöö ba la̱t. Ko ŋäc kɛnɛ ci Lucifer kä thum kac raar ro̱o̱l nhial. Ci thiec ben kä ɣöö mi ram mi banɛ cak kɔ mi wee wä kac raar. Yecu wee bä gua̱a̱thdɛ käthikä. Ci Yecu gua̱a̱th Adam ka̱n ca jɛn Adam ɛ rɛwdɛ. Min bi do̱r Adam ëë ci bath bɛ luɔc kä Kuoth ala Adam ɛ rɛwdɛ. Ɛn Adam ëë nhiam bɛ kɛn kɛ Adam ɛ rɛwdɛ. Ɛ jɛn ca bä lät Kuoth ɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛ dɔ̱r kä ɣɔw. Kɛ guic in guic kɛ jɛ ɛ ɣöö lat kɛ mi ciɛ nɛmɛ mi ca nɛn kä ca lɛl di kä ca bil kä ca ŋuäc. Guic kɛ jɛ ciɛ mi dee tekɛ mi dee ŋäth thi̱n i̱ thuɔ̱k. Ji̱ dhɔɔt kä diaal. Ca mi ce̱tkɛ ni mɛ ca dee mɛ nhɔk kä ca dee mɛ liŋ. Duŋ bi cɛy-tan lo̱ckiɛn jakä bum. Ce̱tkɛ mi ci lɔc Pɛro cɛ buɔ̱m. Ɣöö cɛ duŋ Kuɔth. Cɛ nyuuthni diaal ti ci Kuoth kɛ la̱t wandɛ. Cɛ kɛ bi ŋäth kɛ thuɔ̱k. Amäni gua̱a̱th täämɛ kä bä. Ci kɔn thuɔ̱k in bi kɔn kɛn. Ci nɛy ti ŋuan bi jek i̱ thuɔ̱k ba guic ci duŋ dɔɔr. Kɛ ɣöö ca wee dɔɔr Kuɔth leny ɛ pɛl ɣɔaa. Kä pɛl nath ɛ dɔɔr kä Kuoth. Bäth 28. Mɛmɛ ɛ jɛn juray mɛ bi piny nhial. A ci mɔ mi ca cam a gua̱ndɔɔŋnikun. Kä cukɛ li̱w. Kä ram mi cam juray ɛmɛ bɛ tëk kɛ tëk mi thil pek. Ya, ca juray ɛ ca lɛ nööŋ piny nhial gua̱a̱th ëë te gaat Israel dee dɔaar mi cikɛ cuuc. Kɛ ɣöö thil mi cam kɛn kɛ. Ca mi̱eth nööŋ ni nhial. Jɛ luäk i̱ luäk kɛ run ti 40 rɛy dɔaar. Kɛ mi̱eth mi pɛn piny nhial. Kɛn i̱ cam kä cikɛ li̱w. Lun ni mi̱eth kɛ kui̱ cuc kä riɛm. Juray ɛ thok Kritho mɛ kɛnɛ riɛmdɛ ɛ mi̱eth kɛ kui̱ cuc kä Yieekä mi ci bath nhiam Kuɔth. Cɛ tëk bath, cɛ ciaŋ Kuɔth kɛɛliw bath, cɛ nhök Kuɔth bath. Luth ni bɛ loc thi̱n, ba loc thi̱n kɛ nhökdan kɛ ri̱ŋ Yecu kɛnɛ riɛmdɛ ɣöö banɛ kɛ ŋäth. Jɛn duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä banɛ tëk mɔ, banɛ jɛ kɛ jɛ. Kä Jɔ̱ɔ̱n ciɔk 6 banɛ loc jɔk bä 17 bä kuɛn. Jɔ̱ɔ̱n ciɔk 6 bä 17 banɛ kuɛn. A wä kä 18. Cɛ lar inɛ. Cukɛ wä rɛy mɛrkaba, wäkɛ kui̱c Kapaniɔm, kä ci ɣɔw a wäär, kä ŋot Yecu kenɛ ni ben kä kɛ. Cuɛ tekɛ maŋ mi di̱i̱t rɛy baar, kɛ ɣöö put yɔm mi di̱i̱t. Ɛ riɛk kɛ ca jek ɛ jaak wanɛ mɛ, ɛ riɛk mi bec bec. Riɛk mi bec bec ɛlɔ̱ŋ. Mi kuɛn kɔn ɛ wä kä 19. Amäni 22. Cukɛ Yecu wä nɛn ce̱tkɛ jɔak mëë jäl wi̱i̱ pi̱i̱ni. Ci Peter ɛ jiök bä ɛn ɣöö dee ben. Peter ɛ ɣɔn bä cɛ jal wi̱i̱ pi̱i̱ni. Duŋ mëë ci dual ben. Kɛ ɣöö bi ci dual ŋäth kä tuɔɔk. Ci raan tëkdɛ car. Ci min ŋäth päl. Ci Yecu, ci Peter tok kɛ mi di̱ŋɛ. Ca luäk kɛ Kuäär ni Yecu. Nyuan kɔn puc. Ce̱tkɛ nyuan ca luäk Peter. Ɛn ro̱ŋɛ. Ɛn ɣöö bi Kuäär Kuoth bä kɔn luäk rɛy nyuan kädan. A banɛ buɔ̱m ce̱tkɛ min go̱o̱rɛ. Ɛn Kuoth Nhial. Kä 35 cɛ kɔn jiök inɛ. Kä cu Yecu kɛ jiök, ɣän mi̱eth, ɣän mi̱eth teekä. Ram mi bä kä ɣä ci buɔth bi näk. Kä ram mi ŋa̱th ɣä ci rɛw bi mɛ näk. Ya kɛn ti diaal ti tumɛ kä nyin yiëë kä lät yiëë kä diaal tin banɛ jɛ kɛ ŋa̱th. Tiecni kɔn cuckɛ. Komi ci kɔn ruac Kuɔth jek. Kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee tiecni kɔn rom kɛ jɛ ce̱tkɛ mi la raan riɛŋ kɛ kuän ɛ bɛ päl. Thil ram mi dee mi̱eth päl wi̱i̱ pua̱n kä kɛn riɛŋ. Amäni ruacni yiëëk ɛ bä. Go̱o̱rɛ jɛ bi kɔn riaŋ kä kɛ. Banɛ kɛ cam. Kä min banɛ jek kä kɛ ruacni tëëkɛ yiëëk kä tɔ̱tɔ̱. Tin ci Yecu kɛ nööŋ kɛ cɛ pua̱nydɛ kɛnɛ riɛmdɛ. Mi wä kɛ wi̱i̱ a nyin kɔn ti bi cop lɔcdan a gɔaa kä bikɛ kɔn ro̱ŋ rɛy ŋäthkä. Canɛ bi mi li̱w. Cɛ luni lia̱a̱ mɛ. Bi Kuoth kɔn guic ala ni ti tek te tekä a cäŋ canɛ li̱w. Ruac bi thuɔ̱k kä Kuääran ni Kuoth mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ya thiec ni kɔr kulɛ thiec kɛ jɛ jɛnɛ. Ɛŋu bi kɔn luɔc rɛy gɔɔyä Kuɔth ɔ mi ci duer ɛ yar? Ɛn ŋäc kɔn ɛn in bi kɔn luɔc rɛy gɔɔy kä Kuoth ci duer ɛ yar ɛ lia̱a̱ Yecu Kritho. Banɛ ri̱ŋdɛ cam kä banɛ riɛmdɛ math. Kä ŋa̱th. Jɛn juray tëëkä dan kä jɛn mi̱eth tëëkä dan. Kä kɛn kä riɛmdɛ kɛ pirɛw kɛ kui̱ yiëë kä ti banɛ math. Ya bɛth ni tin banɛ wä thi̱n nyɔk, banɛ wä kä 63. Wä kä 67. Ɛŋu cɛ lar kɔn wanɛ mɛ? Cɛ lar inɛ, ɛ yiëë ɛ ni̱n käm raan tëkɔ. Ri̱ŋ thilɛ jɛ luɔt. Kä ruacni tëë cä lat yɛ kɛn ɛ tëk. Min ca lar kɔn wanɛ mɛ. Ca wä yiëë ɛ jɛn ŋun tëkɔ. Ri̱ŋ thilɛ jɛ luɔt. Cuanɛ bi ka̱n duɔ̱ɔ̱p ɛ ci Yecu duɔ̱ɔ̱p ri̱ŋ no̱o̱ŋ kɛ dee, ɛ duɔ̱ɔ̱p ri̱ŋ ciɛŋ kä mi dee kɔn thi̱n. Ko̱n in banɛ tëk jek kɛ jɛ. Bɛ kɔn dhil ka̱m yiëëdɛ min bi kula pit tëëkä kä bi kɔn mi̱eth kɛ min go̱o̱r Kuothɛ i̱ banɛ piith kɛ jɛ rɛy ŋa̱th kä kɛ yiëë. Min bi tiɛɛni kɔn jak rɔm. Kä 58, Jɛn ŋun tëk ɔ kä thilɛ jɛ luɔt kä ruaacni te cä la̱t yɛ ɛ Yiëë kɛnɛ tëk. Kɛn thok Kuɔth in gɔw di ca ka̱m kɔn ti Yecu Kritho. Jɛ kɔn kɛ Yiëë kä bikɛ kɔn ka̱m tëk. Cio̱kä 16 wi̱cdɛ 4 ɛ jɛn inɛ. Tëëkɛ tha̱a̱ŋkun ti thil ŋa̱th rɛydun. Kä ŋäc Yecu kɛ ni kɛ nhiam ɛn ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni kɛ nɛy ti thil ŋa̱th kɛnɛ ram in bi jɛ kɔk. Ya rɛy tëëkɛ mëë ti Yecu thi̱n kɛɛl kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Ŋäcɛ ɣöö kɛ ŋa̱a̱ni ro̱ŋ tɔ rɛy ŋäthkä kä kɛ ŋa̱a̱ni ci ro̱ŋ tɔ. Amäni ram mi bi kɔak bä ŋäcɛ jɛ. Ŋu la thil ŋäthkä nɔ? Mi cäŋ a gua̱a̱th mi guic nɛy diaal thuɔ̱k thi̱n ti nɛy ti la thil ŋäthkä nyuuth. Ya wä ti kɔn thi̱n ɛ ciɛ cɛn cɛ rɔ rialikä. Gɛmɛ kɛ min gɔaa Kuɔth. Min dee jek ɛ nɛy ti ci li̱w cuŋä ti wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cikɛ li̱w cuŋä kɛ ɣöö cikɛ guɔ̱ɔ̱r ni lät jiäkni dui̱rkä ti ci Cɛytan kä rialikä ɣöö bɛ ŋi̱i̱ckɛ. Ci Yecu ben ɛn ɣöö kɛ lät diaal tɔ bɛ kɛ däk kɛ ŋi̱i̱cni ruaacni kɛ ti̱ti̱. Cɛ kɛ däk kɛ buɔ̱m kɛ ko̱r, däk kɛ buɔ̱m ŋi̱i̱ckädɛ kɛ ruaacni bi gua̱a̱th ben gua̱a̱th in jɔk in bi kuäär ni Kuoth bi ti diaal bɛ kɛ däk. Thil mi bi te buɔ̱m, mi cäŋ jɛn gua̱n jiäkni cɛ bi te buɔ̱m. Kä 16:5. Kä cuɛ wee kɛ kui̱c kän mɛmɛ. Cä la̱r yɛ ɛn ɣöö thil ram mi dee ben kä ɣä ɛ ni mi ca jɛ ka̱m ɣä, ca jɛ ka̱m jɛ ɛ gua̱a̱. Ben naan kä Kritho. Kɛ liɛŋdan kɛ ruaacni ti̱ti̱. Ci Kuoth rialikä ɣöö bi tekɛ naath rɛy ɣɔaa mɛ. Ti ci rɔ ŋäc kä ɣöö kɛ kɔn ji̱ dueeri. Kä go̱o̱r kɛn tëk mi do̱raar. Ti bi Yecu kɛ dhil jek kɛ duɔ̱ɔ̱p in ci Kuoth rialikä kɛ jɛ. Bäth 66:6. Kɛ kɔr kä mɛmɛ. Cu ji̱ kɔaarɛ ti ŋuan ka jɔk. Kä ken kɛ lɛ ŋot kɛ jal kɛɛl kɛ jɛ. Nɛy ti ŋuan tëë ci Yecu kɛ jek. Ŋuan kɛ lo̱ŋ. Cop kɛ bathdɔɔri ti ŋuan. Kä cɛ dee te mi ci ben tuɔɔk. Cɛ ni mɛn cɛ nyoth tha̱a̱ŋ nath thilɛ kɛ ŋa̱th. Ci nɛy tɔ jal kɛ Yecu kɛɛl path cikɛ ka jɔk. Ɛŋu kukɛ lɛ jaak ka jɔk? Ko ci ŋi̱i̱c ti go̱o̱l cikɛ wä raar bä ti ci wä kɛɛl kɛ ti lat Yecu kɛɛl. Ji̱ Pharisees kɛn ji̱ Sadducees tekɛ kɛ nyinkiɛn ti lat kɛn kɛ kua̱r pal kɛ. Lɛl kɛ lɛ ŋɛn Jɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ŋäc kɛn duɔ̱ɔ̱p ëë ca daap Jɔ̱ɔ̱n kɛ ruaacni go̱o̱kä tëë ci gua̱n kɛ lat kɛ ɣöö ci Kuoth jiök kä bi ciekdu dap. Kä ti cu ŋäth Jɔ̱ɔ̱n ca ŋun ce̱tkɛ gök. Ɛn ɣöö ca ruac Yecu lat ni kɛ tuk, ni tuk cakɛ ɣɔaa, ca lar Adam, ca bi lar Abraham, ca bi lat kɛn göök diaal i̱ tɔ̱ göök ba Yecu dap. Ci Yecu ben kɛ duɔ̱ɔ̱p mi kɛn kɛn ɛ ŋa̱c. Ci kɛn ɛ car yɛ jɛn Mɛthia mëë ca lar i̱ ba dap. Ɛŋu ci wä lɔcdiɛn ɔ? Ci rɛydiɛn tekɛ diw mi di̱i̱t cikɛ ŋi̱i̱c kɛ ŋi̱i̱cni ti gua̱c kɛ tin ci Yecu kɛ la̱t. Com kɛn a raar ci kɛn com ni kɛ ɣöö bikɛ te rɛy Kuɔth. Nɛy tɔ cikɛ ka̱n jɔk. Kɛ ɣöö kɛ lo̱kdiɛn kɛ ɣöö kɛn kɛn Yecu nhɔk. Ci kɛn ɛ lo̱k. Ci ni kɛ tin ŋi̱i̱c kɔn kɛ nhök kɛn ɛ lo̱k. Ɛŋu ca kulɛ la̱r kɔn ɔ kä bɛth ɛn jɛn 607diɛn. Kä cu Yecu jaakɛ da̱ŋ 12 thiec i̱, bi yɛn jiɛɛn bä? Nɛɛkɛ da̱ŋ 12 tin ŋäcɛ i̱ cikɛ ŋi̱i̱cdɛ liŋ, cikɛ ro̱ŋ jälɛ kɛ kɛɛl. Kɛ ɣöö ci nɛy diaal ku jiɛɛn ɛ täämɛ cikɛ rɔ gɛy kɔɔrɛ. Cikɛ thiec i̱ bia jiɛɛn bä. Bi kɔn ruac ŋi̱i̱n kädiɛn bi kɔn liŋ. Ci min cɛ kɛ thiec. Kä bɛth in jɛn 68diɛn cɛ wee, cu Tha̱a̱ŋ Pi-tɛr ɛ loc i̱, Kuäär, ɛŋa mi dee kɛ wä kä jɛ? Kä nɛy ti la riet mi ce̱tkɛ riet ɛmɛ cikɛ ro̱ŋ ɛ gɔaa kä ruac kä nyin nɛn kä ruac ni nɛn kä diaal ti ci kɛn kɛ nɛn. Ci kɛn kɛ ŋa̱c in Yecu Kritho ɛ jɛn Gat Kuɔth ëë ca lar ala Mɛthia min bi ben kɛ ɣöö bi guic muɔ̱ɔ̱n ben kän. Kä jɛ ruath diaal Kuɔth ɛn bi dueer ɣɔaa diaal woc ce̱tkɛ mëë ca lar ɛ jɔk. A ji̱n tekɛ ruaacni tekä mi do̱raar. Kä cakɔ jɛ ŋäth, kä cakɔ jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö a ji̱n Gat Kuɔth in rɛl gɔɔydɛ rɔ. Nɛy ti cikɛ ruac nɛn kä mi thuɔ̱k la̱t. Kä yɛ kɛ ɣä te kɔn i̱ dieen mi canɛ bi rɛy Kuɔth ɛ. Cɛ ti ca kɔn kä jiɛc ti nɔn kɔn rɔ. Kɛ mëë canɛ lar i̱ bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛ cä ŋot ɛ guic kɛ kɔn. Kiɛ ŋot kɔn cuŋ kä mëë ci kɔn ɛ lar i̱ bi kɔn ɛ guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ruac nɛn kä mëë canɛ liŋ. Ci nɛy diaal dee ci ruac nɛn kädiɛn lat kɛ Yecu ci kɛn ɛ ba̱ny piny. Ci duɔth ni kɛn i̱ da̱ŋ 12 ɛ ti. Ya bi dhil tekɛ mi ba jek ɛ ni tin cuŋ kä ruacni nɛn kä tin ci kɛn kɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö Yecu Kritho ɛ Gat Kuɔth. Kä jɛn Mɛthia. Bikɛ tëk mi do̱raar mi ce̱tkɛ min ca lat a Baibol bikɛ ni dhil jek. Kä naath ti ci ruac nɛn kädiɛn pɛl ɔ bi kulɛ tëëdi kɛ kɛ. Bikɛ lia̱a̱ mi do̱raar bikɛ ni jek. A thuɔ̱k bɛ tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ci Kuoth kac dee kac. Ti diaal tin cɛ lat kɛ thuɔ̱k bi gua̱a̱thdiɛn ben. Ji̱ dhɔɔt kä diaal bikɛ te rɛy ri kä mi di̱i̱t. Ti kɔn min ca lat ɛ jaak, ruac nɛn kä min ca lat ɛ jaak ci kɔn ɛ liŋ. Ya min jɔakdiɛn in bi kɔn thuɔ̱k ɛ jɛ. Ɛ ciök ɛ 5, bɛth 36 a wä kɛ 38. Min cɛ lar kɔn wanɛ mɛ kä 36 cɛ wee nɛ. Duundɛ ɣöö ta̱a̱ kɛ neen mi di̱i̱t ni jɛn kä neen in tekɛ Jɔ̱ɔ̱n, kä neen in tekɛ Jɔ̱ɔ̱n. Lat in cɛ gua̱a̱r ɛ ka̱m ɣä i̱ bä lat kɛ kɛn lät tin latä ti pa̱ny. Kä nyoth kɛn ɣöö gua̱a̱r ɛnɔ jak ɣä mɔ. Ya nɛn diaal tin ci kɔn kɛ lat, tin ci kɔn kɛ liŋ, tin ci Jɔ̱ɔ̱n kɛ lat, ɛmɛni nɛy diaal, ɛmɛni jaak. Tëëkɛ nɛn kɛl mi di̱t ni jɛn rɛy nɛɛni diaal. Mi kui̱ Yecu jɛ la lat kɔnɛ. Kɛ ɣöö min ca ka̱mɛ bɛ ben lat ca nyuɔthɛ. Kä bɛ dhil cuɔp kɛ ɣöö mi ca nyuɔthɛ bɛ thuk kɛ lätni ɛ Kuoth. Bɛ thuk ni kɛ duɔ̱ɔ̱p in bi wä kɛ jɛ kä bɛ luäŋ kɛ mi lätdɛ jɛ. Kä cu Kuäär puɔ̱nydɛ mëë jäkä ni̱n lat kɛ kui̱dä. Ɛn gua̱n ëë jäkɛ jɛ ram ëë lat ni̱n kɛ kui̱dɛ. Ken yɛn jɔw dee mi liŋ. Kuoth ɛ ram ci jɔw Kuɔth mi liŋ kä kɔm. Amäni kɛn i̱ ti kɛɛl kɛ Yecu. Bi kɛn ɛ liŋ kɛ gua̱a̱th bi Kuoth ni̱n dee lat rɔ kɛ gatdɛ ni Yecu Kritho. Mi tëëkɛ ram mi thɔɔl ɣöö cɛ bi cop. A ben ni̱n ɛmɔ ŋäth. Cɛ bi la wä lo̱k Kuoth ɛ. Ba wä lo̱k Kuoth. Kä cu gua̱a̱r, kä ken yɛn jɔwdɛ mi liŋ, kä ken yɛn puɔ̱nydɛ mi nɛn. Ram ciɛ liŋ jɔwdɛ mi liŋ kä thilɛ ram ci puɔ̱nydɛ mi nɛn. Kä ci ruacdɛ, kä te ruacdɛ rɛydun. Kɛ ɣöö ci yɛn ram min cɛ jak ŋäth. Yɛn ɛ diaal in ji̱ ŋäthkä. Mɛ ca lat kɔnɛ. Kɛ ɣöö te ruac Yecu Kritho rɛyda. Kä ci kɔn ŋäth ram ëë jäk Yecu jɛ. Lot ni ɣöö mi ci kɔn ruac, mi ci ruac Kuɔth te rɛydan kä ci kɔn ram ëë jäk Yecu ŋäth. Lot ni ɣöö thilɛ mi banɛ jek kä Kuoth. Ko ŋa̱thdan ɔmɔ cɛ bi tuɔm kä min go̱o̱r Kuoth ɛ min cɛ lat kɛ Yecu Kritho. Ɛ ni mi wä kɔn Kuoth ŋa̱th. Kä banɛ te kɛɛl kɛ jɛ rɛy ŋäthkä, kä bɛ kɔn nyuɔth tin diaal tin cɛ rialikä. Ɣöö bi kɔn kɛ jek. Baibol banɛ guukɛ, banɛ wä kä Matthew ciökä 3, bäth 17. Cɛ lar inɛ kä bäth 17. Kä cu jɔw ben nhial, cuɛ wee i̱, mɛmɛ ɛ jɛn gatdä mi nhɔkä in tɛth lɔcdä kɛ jɛ. Ram mi ca jäkä kɔn ɛ Kuoth. Ni nhial bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö bɛ kɔn ben kɛn. Ɛn capɛ ci Kuoth rialikä kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bɛ kɔn ben kɛn kɛ jɛ. Ɛ cap mi ci nɛy ti ŋuan cɛ dee mi cop lɔcdiɛn. ni nɛy ti tekɛ ca̱r päl piny kä bi liŋ tɔ a gɔaa. Ɛn ko̱ Yecu bɛ piny nhial kä ca dap raan. Ce̱tkɛ kɔn dee kula Kuoth i̱di. Ca lɛ go̱r ɣöö ɛn thuk mi kuk ɣɔk duɔ̱ɔ̱p mi ce̱tkɛ nɔmɔ la̱t kɛ jɛ. Ɛn ɣöö bɛ gatdɛ ben jakä ce̱tkɛ kɔn. Kä ŋu jakä gatdɛ kä ce̱tkɛ kɔn kɛ jɛ mɔ. Yecu din cɛ ben nhial la Kuoth kɛ ta̱a̱dɛ mëëdan ci kɔn ruacdɛ dee liŋ. Dee kɔn bar rɔ kɛ jɛ. Ba dhil nööŋ ce̱tkɛ kɔn. Bɛ bɛc bɛɛc tin ruut kɔn kɛ tin ku kɔn Kuoth lɔcdɛ lɛ jakä jath kɛ dueer kɔn kɛ jɛ bɛ dhil te thi̱n. Bɛ kɛ luäŋ ni kiɛ cɛ kɛ bi luäŋ. Yecu Kritho ce̱tkɛ mi ci Baibol lar thilɛ duer mi ci duer. Jɛn cap kɛn kä mi ci Kuoth rialikä nɔm mi ku kui̱da. Ko mi kɛ kɔn ni Yecu luaŋ ni rut Yecu jɛ riɛk guic muɔ̱ɔ̱n. Bɛ thil mi jiääk mi lätdɛ ca wee mɛni raan kɛ ri mi tekɛ jɛ mi bä. Bɛ mi bɛ duŋ Kuɔth mi gɔaa mi gɛy naath bɛ dhil la̱t kɛ ri mi. Ɛn bi kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ. Gua̱thnikun go̱o̱li. Kä bɛ yɛ kam riet diaal ti ci kɔn kɛ liŋ ti kɛ yiëë. Kɛn gua̱a̱th ɛ cɛ kam kɔn nɛ. Bi Kuoth te kɛɛl kɛ yɛ laŋnɛ. Ɛ jɛn mi leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kuäär nhial kɛnɛ piny. Kuoth cakkä kä Kuoth kɛn kä. Lɛ nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t Kuäär kɛ wi̱c kɛ bo̱th rɛy ŋi̱i̱c kä mi ci kam Kuɔmɛ. Riet tëëkɛ te gɔw ti ci Yecu kɛ la̱t kɛ ti Kuäär. Ɛ kä cup lɔɔcda ɛ gɔaa kɛ kɔ cuɔ̱ŋ kɛ thi̱n kɛ wä bakɛ tit mi dɔɔraar jek. Ɛ kɔ cam kɛ riɛmdɛ kɛ ŋa̱th kɛ kɔ math, ɛ kɔ cam kɛ riɛmdɛ kɛ ŋa̱th kɛ kɔ math kɛ riɛmdɛ kɛ ŋa̱th kɛ wä bakɛ tit mi dɔɔraar jek. Ciɛ capda Kuäär ɛ capdu. Ɛn ɣöö bi nɛy lät kä gɔy ti ce̱tkɛ ti cak kɛ liŋ ti. Gua̱a̱th no̱o̱ŋ Yecu thi̱n kɛ ɣöö bɛ kɔ ben kɛn nan ɛlɔ̱ŋ. Kä gɔɔy puɔ̱nykädɛ mëë cɛ ba̱ny piny gɔɔy puɔ̱nykä mi di̱i̱t. Ɛn bi nɛy ka̱m ni ji̱ liak kä bi nɛy ka̱m ni ji̱ puɔ̱ny. Kɛ ɣöö ci kɔ lät kä mi gɔaa mi cakɔ dee jäkä raan. Rep nɛy kɛ ŋäc yiëëkä mi ro̱ŋ kɛ ɣöö bakɛ wee wä nhiam rɛy thuk nɛmɛ. A thil ka jɔk. Kɛ ɣöö thil rat diɛn mi dee kɛ wä kä jɛ. Ani ji̱n gat Kuɔth ɛn rɛl rɔ. Kä moc na kɛ tëk. Teni kɛɛl kɛ nɛy ku diaal tin te dee duaal i̱ jua̱thni kɛnɛ liaw. Duël wal ɛmɛni cieŋ nɛy ti di̱t ɛmɛni nɛy ti tɔani. Kä ta̱a̱ thil jal lo̱ckiɛn kɛ ɣöö thil cäŋ kɛl mɔ baŋ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thil jal lɔaac. Bum cɛ kɛ tiam kɛ nyin jiɛth kä lɔaac diaal. Kä cuŋni kɛɛl kɛ duɔlu min ci ka̱m thuk kɛn kä kɛn gua̱a̱th jɔak ɛmɛ. Ku bɛ kɛ wi̱i̱n ɣɔw. Bo̱th kɛ rɛy ruaacniku kɛ duɔ̱ɔ̱p ti gɔk kä rial i̱ dukiɛn ikä. Ku bikɛ gua̱th diaal tin kɛn kɛn kɛ cuɔp cuɔp. Ni ka̱m liak kä ci ni ka̱m puɔ̱ny kä lä ni tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec ni kɛ cut Yecu Kritho. Inɔ. Malɛ, malɛ, malɛ. Nyamandun ni nyɛ puɔ̱ny cieŋ. Cä yɛ ner kɛ jɛn paak mɛ. Ba memory text dan bä kuɛn kä Jɔ̱ɔ̱n ciök 12, rɛth 32. Kɛn mi wa ɔ kam nhial wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bɛ nɛy diaal nöŋ rɔɔdɛ. Jɛn ciök in banɛ tit kɛ rɛy jokä, ɛn mi mal kua̱r an Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn diaal kä bɛ kɔn bo̱th rɛy jal in wä wä.